Bondia, bondia, imi di'ak hotu ka lae? Espero que imi di'ak hotu. Bem-vindo mai kanál Família do Seu Rebocho. Antes de mais, Família do Seu Rebocho hakarak hato'o Feliz Natal, no mós boas festas do Ano Novo ba família sira hotu, ba belun sira hotu ne'ebé sempre akompaña ami-nia vídeo. Agora ha'u halo vídeo ne'e dia 25. Tradisaun iha Portugal nian Natál ne'e diferente loos ho iha ita iha Timor. Biasa iha ita Timor, dia 24 ita bá misa, ita fila mai, ita bá vizita ita-nia família sira, ita-nia viziñu sira, ita han hemu, ita haksolok hamutuk. Iha ne'e lae, iha ne'e biasa dia 24 kalan ami sempre janta hamutuk, i depois ami fahe prenda. Mas tinan ida-ne'e diferente tanba situasaun ladún di'ak, ne'ebé família balu la mai, i ami mesak ho banin sira, i ami la fahe prenda durante kalan, ami fahe prenda iha dadeer-saan. Agora ne'e ha'u iha hela ha'u-nia banin sira-nia kuartu. La'ós ha'u-nia banin sira-nia kuartu, lae, iha ha'u-nia banin sira-nia kuartu tamu. Normalmente iha Portugal, ou ha'u sente iha Europa laran tomak, iha Inglaterra mós ha'u sente hanesan. Inan-aman sira sempre bosok sira-nia oan, dehan katak prenda ne'ebé mak sira simu ne'e mai husi Pai Natal. Sira sempre dehan katak Pai Natal ne'e tama mai husi uma liuhusi xaminé. I depois mak tau prenda iha árvore Natál nia okos. Vídeo ida ohin ne'e, ha'u sei hatudu ba kolega sira oinsá sira na'in-rua nia reasaun bainhira sira na'in-rua simu prenda. William hatene katak prenda ne'ebé mak ami fó ne'e mai husi ami. Maibé Jennifer ne'e, maibé Jennifer sei ki'ikoan i ha'u sente nia sei akredita katak prenda mai husi Pai Natal. Agora ami hela ha'u-nia banin sira-nia uma, ami na'in-rua José sei la fó prenda husi ami na'in-rua nian, ami dehan ami husik hela prenda ba sira na'in-rua iha uma. Maibé prenda ne'ebé maka sira na'in-rua sei simu ne'e husi sira-nia avó. Ami-nia sobremeza horikalan ne'e mak ne'e. Hela restu de'it ona. Vá, filha. Ai, tem tanta coisa. Vá, filha. Estás envergonhada? Olha, eu chamo a Palmeirinha Porto. E tem como construir isso? Estava mais construído se fosse a pá. Olha, William. Bom dia. Dia. Boa! Ei, para andar de moto agora. Oi! É da Jennifer, diz lá. Ai, ai. Uma blusa. Uma blusa. Abre, abre, abre. É o quê? Ai. Jennifer, mostra o que que tens aí. Queres que amanhã? E aquele é um cavalo de brincar que é assim como balões. Olha para trás do rio. Boa! Não. Os pés eram para fora e eu botei os para dentro. Era para subir lá. Não é para beber. É, Jennifer, ne'e mós nia ta'uk hela. Ah, daquele café que metiste tudo para dentro da caixa e já Espera, botou tudo. Segura-te lá, segura-te. Segura. Oh. Não dá, mas dá chapo. Segura-te. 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 Espera. Capaz está ao contrário aí. Segura bem. Vai um capote. Ainda tenho. Ainda tenho frio. A few moments later. Já estamos em casa, olha. Viva! Afinal também temos prenda. Não, espera aí, Jennifer. Só estas duas. Aquele popota é das meninas. Aquilo é da Jennifer. Uau! Essas são as prendas que o Pai Natal deixou aqui na nossa casa, né, filho? Ai! Eu Pai Natal deixou uma prenda tão grande pra Jennifer e pra mano. Uau! Tem uma bicicleta, parece. Ah! É uma moto! Uma mota! Jennifer, olha lá! Jennifer, olha a tua. Tá, filho? Filho, diz lá, o que é que tu achas da prenda que o Pai Natal deixou aqui na nossa casa? Montar. Olha lá, meu amor. O que é que tu tens? O que é que tu tens? Uma mota? Ai, deixa ver. Mostra lá, mãe. Mostra pra mãe. Mostra lá pra mãe. Ai, que gira, mota. Estás a gostar? Sim? Maluk sira, ha'u hanoin kontente loos hetan prezente ne'ebé maka ami husik hela iha ami-nia árvore Natál. I ida-ne'e ami-nia vídeo ohin nian, ne'ebé maka ami hatudu ba maluk sira. Keta haluha subscribe, no husik hela imi-nia like no comentários. Adeus e até próximo vídeo.